Dyma sut y byddai Phlas Mawr wedi edrych hyd at dechrau 1990au. Tirnod cyfarwydd yng nghanol Conwy. O ddiwedd y 40edd ganrif ar 15, symudodd Academi Gelf y Royal Cambrian yno. Phlas Mawr yw'r tŷ tref gorau yn y wlad i oroesi o Oes Elisabeth. Ond gall ei ymddangosiad fod yn dwyllodrus, gweithaf ymdrechion glew i gynnal a chadw'r adeilad yn ystod yr hanner 100 mlynedd diwethaf. Mae 4 canrif o dywydd ac esgilistod wedi achosi difrod difrifol. Mae pydredd a diriwiad wedi achosi rai rannau sadio mwy na 30 cm. Yn wir, roedd dirofawr angen am waith cadwraeth. Felly, pan ddaeth y tŷ i ofal cadw, roedd angen gwneud gwaith aruthrol i atgyweirio'r difrod. Yng Ngwanwyn 1995, roedd sgaffaldiau'n amgylchynu'r adeilad cyfan. Defnyddiwyd 360 o dinelli o diwbiau metal. Roedd strwythur y sgaffold mor fawr fel bod angen 200 tunell o reian i'w sefydlogi. Roedd yr amgau sgaffold gyda'i do, tin a'i sgriniau ar bob ochr yn dirnod amlwg yng Nghonwy am 15 mis a chafodd gryn sylw yn lleol. Yn y pen draw, ar ddiwedd haf 1996, dechreuwyd dynnu'r sgaffold. Roedd yr adeilad y ddaeth i'r golwg y dan y gorchydd yn wahanol iawn. Bellach, nid carreg noeth oedd y waliau a roeddynt wedi rendro ac o liw gwyn disglair. Roedd y to yn gadarn ac yn newydd, a'r adeilad bellach wedi adnewyddu'n llawn. Roedd Phlas Mawr yn edrych yn debyg i'r hyn yr oedd pan gafodd ei gwblhau gan Robert Wynne yn y 1580au.